Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya untuk seluruh subscriber penonton channel Rafa Farah Family. Acara selanjutnya unboxing paket. Langsung Bang Hoji. Yang mana dulu? Wah, ini apa ini ya? Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abang Bayo Tanjung di Medan. Wow, bunga dipasang di mana ini Bang Hoji? Tahu di mana? Pasang di mana ini? Bagasi. Hah? Gimana? Tunggu. Ya, pasang lah. Sampai itu, depanmu itu loh. Wah. Wah. Mantap, mantap. Apa ya? Mantap. Ngerting? Oh, sedikit kan tenggung. Oh, dipasang gitu. Ini loh, di depan itu loh. Keriting ini ya. Iya, dipasang gitu ya. Ini ada bunga mawar merah ini ya. Oh, bunga mawar merah. Satu tanda. Ini dari Bang Bayo Tanjung, nanti dipasang di dalam kabin. Ini lagi, Bang. Apa ini? Unboxing Bang ya. Kita unboxing ya. Kita unboxing apa isinya. Ini dari Abang Bayo Tanjung di Medan. Wow, masa obat apa ini? Redneck. Obat masuk angin. Oh, obat apa ini? Depannya aja itu. Oh, wow. Lampu samping ya itu ya. Lampu samping ya ini ya. Dari Abang Bayo Tanjung. Oke. Wah, banyak lampunya ini. Apa ini? Yang ini apa ini? Mana tadi? Mana kartunya? Cutter. Mana mana? Belakangmu itu. Tahu. Di depan itu. Mana cutternya? Mana? Kenapa Bang aku nggak megang-megang ya? Wah, ini apa? Awas, pelan-pelan dari samping. Gimana? Pelan-pelan. Apapun ini. Taruh kepalanya, kenyang. Woi, Apa ini? bunga. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti bukan. Lah aku suka bunga. Puas. Woi, keriting. Ya. Wah, bunga lagi. Pasang di sebelah kiri dan kanan. Bener kayak hotel, terusnya. Pasar Kembang. Pasar Kembang. Tuh. Mantap. Terima kasih bunganya. Wow. Mantap. Mari. Wah. Iya. Ini ya. Wah. Gak bisa ya. Aku lihat kamarnya ketawa duluan. Oke, dan ini ya teman-teman ya. Dari Abang Malik. Ya. Terakhir. Kalau
Bang Kariting. Ini Bang Kariting. Wih, klakson telolet. Coba kalau klakson telolet suaranya gimana? Mana? Ayo, suara. Apanya? Telolet. Om telolet om. Telolet, telolet. Oh ya ada anak kecil ini bang, kasihan bang. Gara-gara demen telolet ini. Bang Kariting. Kacamata. Sini, tengok sini. Klakson telolet made in China. Bang, dia agak gini bang, dia hadapin sini dulu bang. Nah gini bang. Wih, agak ke bawah dong. Iya, wih, paten. Kita unboxing. Bang Kariting langsung datang. Wah. Komentar. Paten nggak? Pina ya, pina aja ngapa? Disapa dong Bang Malik dong di sini dong. Terima kasih Bang Malik. Udah. Udah. Semis. Oke. Bang, kasih bunga bang. Oh bunga mawar. Wih. Pelan-pelan nyabutnya. Pelan-pelan nyabutnya, nanti jebol. Pelan-pelan nyabutnya, nanti jebol. Bang, dibantu Bang Kariting, dibantu Bang Kariting. Wow. Pasang ya? Ini pasangannya nih. Oh modulnya nih, mana bang? Iya, ini udah ada modulnya, tapi modul anu ya. Ini mana ini? Di mana ini? Nih di sini nih. Dites sih. Jamal suruh niup. Gua cari. Gimana Bang Koji? Gini. Nah. Wah. Mas Agung. Iya, ini panggil Mas Agung. Nanti kita pasang klaksonnya. Klakson telolet. Jadi kabel lagi sampai semalam. Bang, suara teloletnya gimana? Tiup. Telolet. Paten ya teman-teman ya. Ini nanti biar di set oleh Mas Agung. Audio. Nanti biar dipasang. Dan ini aman ya, nggak apa-apa ya. Aman semuanya. Basuri tinggal beliin modulnya Bang. Nanti modul basuri. Modul basuri itu kalau seperti 246 kemarin itu harganya 1,3. Terus sama ini kan udah, kalau ini kan telolet, cuma telolet. Apa itu suaranya? Ya macam-macam lah seperti 311. Ya nanti Prepet. apa? Prepet suaranya. Ya pokoknya nanti ini udah bagus juga, tapi kalau mau dibuat basuri beliin modul, nanti terus sama ngeset ini ya, ini diganti ya, bukan pipa ya. Kalau dibikin pipa kurang los suaranya, jadi dibikin pakai selang. Mas Agung bisa itu ngeset, seperti 246 kemarin dibuat selang juga, jadi suaranya bisa los. Nunggu Mas Agung ya nanti untuk dipasang ini ya. Awas jangan diatur situ nanti kalau jatuh. Taruh dalam bis aja. Hah? Itu Mas Agung. Mana Mas Agung? Tahu ya belum dibalas ya? Udah di WA tapi belum dibales. Oke ya teman-teman ya, itu tadi unboxing paket dari Abang Bayo Tanjung dan juga dari Abang Malik. Bang Bayo Tanjung di. Wah, ini Mas Agung udah datang, langsung pasang. Bang Bayo Tanjung di Medan dan Bang Malik di Blitar. Asli Blitar tapi tinggalnya di Kalimantan. Mas, ini kalau dibikin basuri bisa? Ada apaan? Oh, Ganti modul. ganti modul ya. Habis berapa? Modulnya kata Mas Agung kemarin kan 1,3. Tapi sama ngerubah yang lainnya, selangnya itu jadi kurang lebih habis berapa? Jadi ini loh Mas, yang kalau aslinya nanti ini kalau getar kongkak dia bocor. Bocor ya. Nah, kayak 46 kemarin kan tak
bodi tak ganti selang yang biasa yang lentur itu. Oh iya. Oke lah, nanti gimana baiknya untuk Mas Agung nanti dalam pengerjaannya. Oke ya teman-teman ya, saya akhiri untuk video siang hari ini. Tetap semangat, jangan lupa sholat, berbagi dan berkarya. Dari kota Yogyakarta, berhati nyaman. Horas. Ayo. Oh, malah langsung mau dipasang Bang Pauji.